dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Apay nga awan siit dagiti pusit? Idi un-unana a panawen, ubbing, iti kaadalman a paset ti baybay, adda agnanaed nga agassawa a Siukoy ken Sirena. Isuda ti bigbigbigen dagiti amin a klase ti ikan iti baybay a mangidadaulo kadakuada. Ngem naunget dagitoy a mangidaulo. Dusa a dagus ti ipatawda kadagiti makaaramid iti uray bassit laeng a kammali wenno biddut. Isu nga agan-annad dagiti amin nga ikan tapno dida makaaramid iti biddut. Iti maysa nga aldaw ket, Agtrabahokayo a nalaing. Saankayo nga agsadutsadut. Sapsap, nabannogakon nga agtrabtrabaho. Uray siak met, Galunggong. Nabannogak metten. Ngem nasken a surotentayo ti ibaga ni Siukoy a mangidadaulo kadatayo. Galunggong! Ania ti pagsarsaritaanyo dita ken ni Sapsap? Ha? Kayatyo ta dusaenkayo? Saan, Siukoy! No kasta, agtrabahokayo! Wen, Siukoy, agtrabahokamin. Nagbiit a nalpas ti ipatpatrabahom kadagiti ikan, asawak a Siukoy. Banbantayak ngamin ida nga agtrabaho. Agasem met ngamin, ta aldaw ken rabii nga agtrabahoda. Rumbeng laeng dayta kadakuada. Nasayaat tapno saan a masayang ti aldaw. Ad-adu a balitok a makalida, ad-adu met ti kinabaknang a maurnongta. Iti saan nga agbayag, kukuata aminen a kinabaknang ditoy baybay. Sige, pagtrabahuem amin nga ikan ditoy baybay, asawak a Siukoy. Dimo ida paginanaen. Sapsap, inton rabii met laeng, aglibasta. Kasano no makariing da Siukoy ken Sirena? Aginnayadta a. Kayatko metten ti makalibas. Diakon kabaelan ti ar-aramiden da Siukoy ken Sirena a panangparparigat kadatayo. Isu nga aglibastan. Wen, inton rabii, aglibastan. Asawak a Siukoy, apay a diak makitkita ni Pusit a rumbeng koma a parabantay ditoy ayanta? Diak gayam naibaga kenka nga imbaonko ni Pusit nga agbantay idiay sungadan. Apay nga imbaonmo idiay? Nasken a mabantayan idiay tapno awan ti uray maysa nga ikan a makalibas. Apay, asawak a Siukoy? Adda kadi agganggandat nga aglibas? Dimo la ammo. Amangan no adda agplanplano nga aglibas. Ania? Isu a bayanta pay laeng ni Pusit idiay. Nalaing nga agbantay ni Pusit, ta nalaing nga aglangoy. Isu nga agbantay idiay sungadan. Galunggong, aglibastan. Itayka pay laeng nga ur-urayen. O sige, mapantan. Ngem, kasano idiay sungadan? Adda agbanbantay. Makaammo ditan. Mapanta ketdin. Pusit! Umayka ditoy! Apay, Pating? Makaturturogakon. Sika pay laeng ti agbantay ditoy sungadan, ta innak maturog. O, sige, Pating. Agbantayka a nalaing, Pusit. Wen, Pating. Innakon maturog. Sige, partakam ti aglangoy, Galunggong. Nasken a makapan ditoy. Agurayka, Sapsap. Dinak idurong. Adda dakkel a bato. Ha? Sadino ti papananyo? Pusit? Kayatyo ti aglibas? Ha? Ay, gayyem, Pusit. Palubosandakami koman nga aglibas. Marigatankami unayen iti ipapaaramid da Siyokoy ken Sirena. Makitam met ti panangparparigatna kadakami. Saannakami a paginanaen ken pakpakanen. Wen ngarud, kaasikayo met. Maasianka kadakami, Pusit. Wen. No kasta, palubosannakami a makalibas. O sige, babaen ti nagisit a tinta, libegek ti danum tapno nawayakayo a makalibas. Agyamankami kenka, Pusit. Addanto met gundaway a sika ti tulonganmi, Pusit. O, sige. Mapankayon, ta libegekon ti danum. Pusit, kasla adda nadlawko a naglibas a. Naglibas? Awan met. Nagbantayka kadi a nalaing? Wen, Pating. Awan ti napuotak a naglibas. No kasta, tagtagiinapko laeng ti adda naglibas. Nalabit a kasta. Isu a nasaysayaat no ituloymo ti maturog. Wen, Pusit, maturogak pay ket agbantayka. Wen, dika madanagan, ta talaga nga agbantayak. Asawak a Siyokoy, ania diay mangmangngegko a pagsasaritaan daydiay ruar? Adda kano naglibas? Pudno nga adda naglibas, Sirena. Asino dagiti naglibas? Da Sapsap ken Galunggong. Ania? Isu a paayabak da Pating ken Pusit, ta apay a pinalubosanda a nakalibas dagiti dua. Dusaem dagiti nagbasol! Apay a pinalubosanyo da Sapsap ken Galunggong a makalibas? Agsaokayo! Patiennak, Siyokoy. Awan ti ammok iti dayta. Apay nga awan ti ammom? Idinto ta sika ti binilinko nga agbantay. Duakayo ken ni Pusit. Nakaturogak ngamin. Gapu iti inaramidmo, dusaenka, Pating. Siyokoy, kaasiannak, dinak dusaen. Ikkatek dagiti amin a siitmo tapno aglupoyka ken awanen ti serbim. Pangaasim, Siyokoy, dinak dusaen. Siak ti akimbasol. Ania? Rumbeng a siak ti dusaem. Sika gayam ti akinbasol, Pusit. Ta apay a pinalubosam a makalibas da Galunggong ken Sapsap? Sumungbatka! Maasianak ngamin kadakuada. Nakaro ti panagrigrigatda. Gapu iti inaramidmo, dusaenka. Sige, aklonek ti aniaman a pannusam kaniak, Siyokoy. Manipud ita, maawan amin a siitmo. Annayko, agkapsutakon, aglupoyak unay. Dinusam gayam ni Pusit, asawak a Siyokoy. Rumbeng laeng daydiay kenkuana, asawak a Sirena. Baybay-anna ngamin ti trabahona. Kasano pay ngarud a maaramidna ti trabahona no awan siitnan? Ammok nga awanen serbina. Isu a papanawek laengen. Nasaysayaat pay. Adu dita ti mabalin nga agbantay. Kaasika met, Pusit. Saankon a makatakder. Wen ngarud, bading. No adda laeng koma maitulongko kenka. Baybay-annakon. Ti importante, aramidem ti trabahom. Ayan ni Pusit? Ni Sukoy, birbirokennaka. Ibagam nga addaak ditoy. Adda ditoy ni Pusit, Sukoy. Nakatugawka latta ditan, Pusit. Wen, ta saanakon a makatakder idi inikkatmo amin a siitko. Saankan a pagnumaran. Ah? Isu nga ita met laeng ket pumanawkan. Maasika koma kaniak. Sukoy, kaasi met ni Pusit no papanawem iti dayta a kasasaadna. Ta apay a maasianka iti kas kenkuana a binaybay-anna ti trabahona, a? Sige, pumanawakon. Ala, pumanawkon. Ket diakon kayat a makitaka pay ditoy. Yippee! Nagmayat ti aglangoy ditoy nalangwa a baybay. Awantan idiay sidong ti naunget a Sukoy ken Sirena. Ditoy, nawayatan a maaramid ti amin a kayatta. Aglangoyta agingga iti kaykayatta. Nasken nga agyamanta ken ni Pusit, ta gapu kenkuana, nalakata laeng a nakalibas. Ket sapay koma ta makitatanto pay ni Pusit. Pinapanawkon ni Pusit. Rumbeng laeng, asawak a Sukoy. Makaammo metten iti biagna. Ti mangbaybay-a iti trabahona a kas kenkuana ket rumbeng laeng a madusa. Ha? Ania daydiay? Agregregda dagiti dadakkel a batbato ditoy baybay. Ania ti mapaspasamak? Dagiti mangngalap nga agar-aramat iti dinamita. Oh. Mataytayo amin no kasta! Oh! Asawak a Sukoy! Pumanawkan ditoy. Saan! Agpatulongak kadagiti kakaduatayo! Sigurado a pimmanawdan. Isu nga awanen maibaonmo, asawak a Sirena. Isakakanmo ti bagim. Pumanawkan. Ngem asawak a Sukoy. Pumanawkan, sakbay a maudi ti amin. Ay na, nagmayat ti aglangoy. Uray no awan siitko, nalag-an ti bagik. Maymayat ti riknak ita ngem idi adda siitko, a. Pusit! Sapsap ken Galunggong. Sika nga agpayso, Pusit. Ay na, nagkikitatayo met laengen. Naglibaska kadi met? Saan. Dinusanak ni Sukoy gapu iti panangpalibasko kadakayo. Ha? Kasta kadi? Saan a bale, ta naragsaktayon. Agkakaduatayo latta. Paset ti panangdusana kaniak. Inikkatna amin a siitko. Awanen siitmo? Ngem naragsakak nga awanen siitko. Nalag-an ti bagik. Kasta kadi? No kasta, agragsaktayo, ta agkakaduatayo, ken uray awan siitmon. Wen, aglalangoytayo, ta agkakaduatayon. Saanen a nagreklamo ni Pusit nga uray awanen siitna ubbing. Gapu dayta iti pannakadusana. Isu nga ita, no kasta nga agsidatayo iti pusit, awan makitatayo a siitna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.